Shine, episode 8, the finale. Y'all, I can't believe we're here already. I really can't. Last episode was a bombshell. I'm still recuperating from it. I haven't gotten over it. I'm still in disbelief. But even then, we knew. We knew some things were gonna happen. We knew it was gonna be heartbreaking. I still think this finale might be heartbreaking. I mean, I'm bracing myself. As always, full uncut uncensored reaction over on Patreon. This one is long, an hour and a half, so let's get into it. Let's go. กูรู้มาก่อนแล้วว่าทางการแม่งจะเล่นไม้แข่งกับเราอะ I mean, I could have told you จะ that. ทำจริงกูไม่คิดว่าแม่งจะถึง มึงรู้แต่เมื่อไหร่ ก่อนที่เตอร์จะขึ้นปลาใส กูได้ยินข่าวไม่ดีเกี่ยวกับคืนนี้ จากไหน ข่าวไม่ดีมากๆ มันไม่ปลอดภัย เลี่ยงได้เลี่ยง อย่าไปเตะหมูเข้าปากหมา แล้วทำไมมึงไม่พูด ไอ้เชี่ยก็เราช้าไปกว่านี้ไม่ได้แล้ววะมึงก็รู้อะ ไม่ใช่แบบนี้ การตายของไอ้เตอร์อะแม่งจะไม่ตายเปล่าเว้ยการตายของมันอะจะปลุกคนเวลาขึ้นมาให้สู้ แต่เตอร์ไม่จำเป็นต้องตาย มึงจงใจใช้มัน ให้เขาเป็นตัวล่อเหรอ มันเลือกที่จะเสี่ยงเองปะวะกูห้ามไม่ได้ที่ไหนอะ สัตว์เฮียมึงทำไม่ได้ไงวะ ชีวิตคนนี่คนนะเว้ยแล้วคนนั้นนั่งไม่ใช่ใครอะมันเป็นไอเตอร์เพื่อนเราไง แต่มึงเป็นกูอะมึงยังไม่ทำแบบกูวะ มึงเป็นบ้าดีกว่ามึงหน้ามืดจนไม่เห็นค่าชีวิตคนอื่นแล้วเหรอ คนอย่างมึงอะมันก็ไม่ต่างเฮียจากพวกเผด็จการหรอกแบบนี้เหรอวะ ที่มึงเรียกว่าการต่อสู้อะกูพอแล้วเฮียรู้แล้วรู้แต่เมื่อไหร่สัญญาอย่างก่อนก็คือมึงเก็บไม่ออกไปไหน ดูแลพี่ตรินด้วยสัญญาได้ไหม ไอ้เหี้ยมึงปล่อยเขาไปตายได้ยังไงOh my god, what is Krailert gonna say? I am so scared right now. จากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น มีการกล่าวอ้างว่าเป็นฝีมือของกลุ่มคอมมิวนิสต์ ผมขอยืนยันต่อหน้าสาธารณชนว่า ข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง Oh! Oh, he's เหตุการ gonna ณ์ที่เกิ die. ดขึ้นเป็นปฏิบัติ He's การ gonna die. ที่ถูกจัดฉากขึ้นโดย That's กอง it. ทัพ And I'm glad he's doing this. He's finally standing up. ภายใต้คำสั่งของผู้บังคับบัญชา พลเอกประชา
สุทธิสกล Mm-hmm. ผู้ผ่านทอนได้แล้ว และผมพันเอกไกรเลิศสุวรรณพาสมีส่วนร่วมในปฏิบัติการนี้ ในฐานะผู้รับคำสั่งไปปฏิบัติ Oh.ดิฉันเทวีเดชนราสุวรรณพาสขอเรียนสายพลอากาศตรีทัเทศเดชนราค่ะ วันนี้ ผมตัดสินใจ ออกมาเปิดเผยความจริง เพราะผมไม่สามารถนิ่งเฉยกับความไม่ถูกต้องที่เกิดขึ้นได้ Oh. เรายังจะปล่อยให้ประเทศ เดินไปในเส้นทางนี้ต่อไปหรือไม่ ผมขอให้ประชาชน เป็นผู้ตัดสิน ขอบคุณครับ ผู้พัน คุณกำลังทำให้ภาพพจน์กองทัพเสียหาย Well. พวกเราจะแย่ไปกันหมด Well. ขอแยกครับ เอาตัวไป And let me tell you, the amount of courage that it took to do this, and but also the fear that I'm sure he's feeling, knowing that he's probably going to die. Unless by some miracle it doesn't happen. But he said that, and you can see the terror in his eyes. He literally just like signed his death sentence. Oh, God. ข้าวไข่เป็ดดาวกรอบๆราดน้ำปลามาดันน่ะของโปรดของว่ากับเตอร์ไง ตอนเด็กๆเนี่ยแย่งกันกินดินะ You know, this little subplot, I say little, but this subplot, because I guess it hasn't been emphasized too much, but it's taking like, you know, a prominent role right now. It's very interesting and I love it because we're seeing this dynamic between him and Victor, where we're getting a little bit of backstory. They've known each other since they were little kids. Seemed like they were the closest. Also butting heads a lot. But it's also interesting the way that they kind of showcase that he knew it was going to happen. And I didn't say it earlier, but he was right in saying that Victor also chose to stand up on that stage, having been warned already by Tanwa. The same thing he heard, Victor heard. But there's also a little bit of like a gray area element because still knowing he never even warned Victor or like told him like be careful, or like it's almost like he was like, if it happens, it happens. And I find that situation so like fascinating because he's always been so gung-ho of like the cause and like, you know, going to extremes and being like a little bit of an extremist in like the way he expresses his views. And again, I find it fascinating because it goes hand in hand with the whole thing about like sometimes you need something impactful to enact change and like have people pay attention. And he knew this, but taking account his relationship with Victor kind of, you know, magnifies that even more. And it's so, again, not saying it's right or wrong, but it's just, it feels very like real. And he's obviously devastated by it. Like, it's so, it feels very human. It feels very, กินซะสิลูก I love it. Oh.
แม่ครับผมขอโทษแล้วแม่ผมกับเตอร์รู้อยู่แล้วว่ามันจะเล่นงานเราครับผมไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ครับผมก็ต้องปล่อยวิกเตอร์ไปตายครับแม่ผมขอโทษที่ปล่อยวิกเตอร์ไป I also don't like the fact that they were blaming him and like that they were surprised that he knew that like they had been in the march before where the military was involved. Did they not think that the military was also gonna hear about this, like, you know, protest or whatever that they were, like, it's like I could have told you that even before knowing. You know what I mean? มันเป็นผมแทนไม่ได้ครับแต่มันเป็นผมแทนก็ได้ผมขอโทษแล้วพ่อ No one deserves to die. That's what has happened to you. And I ask you, son, live on for him. ไม่รู้ว่าลูกผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ก็ได้ผมไม่ได้ตั้งใจ Oh. It was this มีคำสั่งมาให้จบเรื่องนี้ or เร็วที่สุดมันเริ่มเลยเถิดกันไปใหญ่ละ ผมจะสั่งปิดกั้นพื้นที่ ไม่ให้การชุมนุมขยายตัว และจะไม่ให้เกิดค ไม่ วาม ใช่เราจะส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าไปจุดไฟข้างในนั้น not เป็น video. พวกฉวยโอกาส Please tell me that this is Vira's like the person he trained with and like the other guy who's always next to him. Please. ต้องการสร้างความวุ่นวาย หรือคอมมิวนิสต์ใครจะไป Oh รู้ล่ะ shit. ว่าใครฆ่าใคร แต่ท่านครับ เราไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นก็ได้ครับ มีวิธีอื่นที่สามารถรักษาความสงบเรียบร้อยได้ โดยไม่ต้องทำร้ายคนบริสุทธิ์ พวกผม And how do you argue with video ไม่ใช่ evidence? คนบริสุทธิ์ พวกเขาเป็นแค่เด็กนักศึกษานะครับท่าน She did this. Dhevi. เทวีครับ You know what? MVP. MVP. รู้ได้ไงว่าคุณมอยล่าจะมีวิดีโอเทปหลักฐานเก็บไว้ Oh, Moira. ไม่รู้หรอก ก็ลองดู สัญชาตญาณละมั้ง ผู้หญิงด้วยกันดูกันออกว่าใครทำอะไรได้ขนาดไหน ทำไม Oh. คุณมอยล่าเคยพูดว่าแกรนพาราดิโซไม่มีความลับอะไรที่แกไม่รู้ นอกจากวิดีโอหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า So Moira and Dhevi, เป็นผู้สั่งการ the ฝ่ายการศึกษา MVPs. เรายังได้รับวิดีโออีกม้วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการตายของผู้ใหญ่บ้านห้วยคำแสงค่ะ ชาวบ้านเริ่มตั้งคำถามแล้วครับ ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ ก็จัดการซะสิ Oh my god. หรือจะรอให้ข่าวหลุดออกไปก่อนหรือไง ส่วนไอ้พวกปากมาก ก็ไม่ควรเหลือปากให้พูดได้อีก I mean, where do you go from here? That's video, not even audio. คิดว่า มันควรจะเป็นแบบอื่น ผมขออนุญาตเรียนตามตรงนะครับท่าน ว่าผมไม่เห็นด้วย You know you're screwed. กับการแก้ปัญหาด้วยวิธีแบบนี้ การรักษาเสถียรภาพ ไม่ควรใช้แค่ความกลัวเข้าควบคุม Oh, and it makes Krailert ท่าน look ผู้พัน incredible. ยังใหม่กับเกมนี้มาก อย่าคิดนะ ว่าครอบครัวภรรยาของคุณ จะปกป้องคุณได้ตลอดไป ที่ผมพลเอก Oh, ประชา and that line. And she ended up being the one that helped. You know what? Poetic cinema. ขอเรียนสายท่านนายกหน่อย Not the prime ขอโทษ minister. ค่ะ ท่านนายกไม่สะดวก ก็บอกไปสิผมไม่ได้เลยจะคุยกับท่านน่ะ That's it. You've been cut off. Took what? Seconds. ท่านนายกแจ้งว่าไม่ต้องการคุยกับท่าน
That's it. เดี๋ยว You're nobody to him. เดี๋ยว There's no, even if the prime minister wanted to cover all this shit up, there's no way they could. Now they have to side with the public opinion, which is what's been publicly shown. Oh my god. ครับท่าน ท่านครับ Don't leak those photos. Y'all are done. Y'all are done. ตามคำสั่งผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประชาสุทธิสกลถูกเรียกตัวเพื่อสอบข้อเท็จจริง ในกรณีที่ใช้อำนาจในทางที่มิชอบ ขอให้ท่านไปรายงานตัวทันที เพื่อเข้าสู่กระบวนการสอบสวนทางวินัย และอาญาทหาร เชิญครับ Shred those photos. You don't have to leak them. You know you don't have to leak them. That's crazy.ขอบคุณคุณมนทิลามากๆนะคะ ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้วจริงๆค่ะ ฉันเองก็ต้องขอบคุณคุณเทวีเช่นกันค่ะ เรื่องนี้มันทำให้ชีวิตฉันมีสีสันขึ้นเยอะเลย แต่เรื่องบางเรื่องอะนะ Yeah, if she's seen that, she's seen มันอยู่ everything เหนือ else. การควบคุมของเราจริง Just saying. The things she's seen. Although I don't think Krailert or Naran had ever come here. But she definitely knows, I feel like. Yes, you see, they were all friends with Vida. ทำให้มึงได้เท่านี้ วีระ Oh. Stop. Not this hitting me. God, I feel like Vita's death was so, like, shocking to me. คุณแอบติดกล้อง อย่างพวก CIA น่ะเหรอ ๆ ฉันก็ต้องรู้สิว่ามีใครมาทำอะไรในที่ของฉันบ้างอะ คุณนี่ ไม่ธรรมดา ก็ฉันมอยร่าไงคะ Although having cameras in rooms, although that wasn't a room, was it? It was like a living room, but still. คุณผู้พัน อ้าวแล้วงี้ต่อไปใครจะกล้าเจรจาดีลลับที่แกรนด์พาราดิโซอีกล่ะ ความจริงเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เบื่อแล้วอะไอ้พวกแก่ๆเขี้ยวลากดินที่มันชอบมาดีลลับกันในโรงแรมฉันอะไม่เห็นสนุกเลยแกรนด์พาราดิโซนะมันต้องเป็นที่ที่สนุกแล้วก็ปลอดภัยที่สุดสำหรับทุกคน Love her. Oh, right. God, I'm nervous. I'm feeling my heart, like my heart rate go up. Let's fly beyond the clouds, where tomorrow awaits, and we'll be free. Oh. ขอบคุณนะ เรื่องอะไรคะ ทุกเรื่องอะพอแล้ว เดี๋ยวผมถอดเอง Y'all remember that episode where she said, like, oh, if it was my dad, he would have done something? And we were all like, ooh.
But she's God, I am still so devastated that nothing happened between her and Vida. Like I could cry just thinking about it. Oh my God. คุณมีอะไรจะพูด Please say it. Just and have the decency to look at her. Right. Thank you. ผมต้องไปแล้ว เทวี ไปไหนคะ ไปที่ผมควรไป ตั้งนานแล้ว อเมริกาเหรอ ยุโรป หรือดวงจันทร์ Oh. กริน ตุนขอเข้าไปได้ไหมครับ We're kind of having a กรินจะกลับ moment ไป right ฝรั่ now. งเศส Or trying. ครับ พ่อของ Why? ผมคมจัดการให้กระทรวงการต่างประเทศ ยื่นเรื่องขอยืมตัวเต็มไปทำงานในสถานทูตไทยในเมืองปารีสไม่ส่งผลกระทบต่อเส้นทางราชการครับ สรุปจะไปกันให้หมด That's a weird choice. อาเทวีหมายความว่าไงครับ Because you would think that he would want to stay and like continue to help his country. Like that's what we've been kind of working towards with Victor throughout the whole show and Trin. You know what I mean? That's interesting. Can y'all tell this woman like right คง properly? ไม่มีอะไรต้องปิดบังกันแล้วมั้งคะ God, เราครอบ Krailert, ครัวเดียวกันไม่ใช่เหรอ you had the balls to อย่า just งน้อย tell the ตอน truth นี้ to ก็ the ยังใช่อยู่ world. นะ ว่าไงคะไก่เลอร์พูดสิ She just wants the truth. ผมรักคนอื่น ใช่ นันลันนักหนังสือพิมพ์ Oh, คุณรู้ รู้สิ แล้วก็รู้ด้วยว่า เรื่องมันจะไม่จบ แค่คุณหนีตามกันไปกับผู้ชายคนนั้นหรอก well, she's not บอกได้ wrong. เลย คุณไปไม่ถึงสนามบินด้วยซ้ Oh, ำ คุณก็น่าจะรู้ เรื่องนี้มันไม่ง่าย แค่พลเอกประชาถูกจับและทุกอย่างจะจบ พวกเขาไม่ปล่อยคุณไว้แน่ ถ้าคุณไม่ได้พี่ชายของฉันทั้ง3 คนช่วยคุณไว้ oh, ครับ interesting. ไหนๆจะพูดแล้วพูดให้จบ Right. นักหนังสือพิมพ์คนนั้นเขารู้ไหม ว่าคุณพาเขามาเสี่ยงขนาดไหน ไหนจะเตรียมอีก Oh, ครับเป็น ผมรู้ว่าคุณจะไม่ทำอะไรติน ใช่ ตินก็หลานฉัน แต่พี่ชายของฉันทั้ง3 คนเขาไม่ได้คิดอย่างนั้น จำแหวนวงนี้ได้ไหม อัศวินวิศวา ooh. Damn, she's known จำได้ไหม everything. ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา
อัศวินวิศวา And so คุณคิดว่าคุณพ่อเป็นคนเลือกคุณใช่ไหม ฉันต่างหากที่เป็นคนเลือกคุณ เพราะฉันรักคุณ I'm และคุณเองก็เลือกฉันไปแล้ว ตั้งแต่คุณสวมแหวนล้อมเพชรวงนั้น he wasn't given a ต choice. อนนี้คุณจะไม่รับผิดชอบในสิ่งที่คุณเลือกเลยเหรอคะ He didn't choose this. ฉันขอตั๋วเครื่องบินค่ะไกลเลอร์ This is not where I thought this was going. I really thought that they had done such an incredible job with Devi as a character, and now they're kind of. I mean, listen, like I said earlier, we saw that one scene, so we were like, oh, and now they're bringing it back. So, like, we did see it coming, but then they did a bait and switch. We were like, oh no, it's not going that way. And now they're bringing it back and they're like, oh, yes, it is. And not only, yes, it is, but she's over here admitting that she chose him and had his lover killed to have him.ให้ตรินเอาไปให้เขา บอกให้เขารีบเดินทางหนีไปซะ ถ้าไม่อยากพบจุดจบแบบดาราคนนั้น ถึงแม้ฉันจะไม่เห็นด้วยในสิ่งที่คุณพ่อทำ แต่ฉันก็รับประกันอะไรไม่ได้ How can you disagree when you're telling him to his face that you're gonna tell your brothers, you know, if this goes further? That I mean, wow. ส่วนคุณไก This เลอร์ is ถึงเวลาแล้ว ที่คุณต้องทำหน้าที่สามีของฉันอย่างเต็มที่ เราจะใช้ชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์ด้วยกัน อย่างมีความสุข You know, she's a much more layered character than I thought she was gonna be. I mean, all the characters in this show are very layered. But because now I'm even questioning the whole Vida situation. Because she's over here talking about love and choosing him and like he is the one. That like literally I'm questioning the whole like the Vida situation in those moments. And knowing he's dead and he had been in love with her, it breaks my heart even more. Because we don't know if she God, this is ทำไมผมถึงคิดว่า มันจะเป็นไปได้นะ even I got hopeful. I was like, oh shit, they're actually like the moments we've had. Even on that piano.
สุรสวัสดี Exactly. So now you know who the other person is. He's learning a lot of things this episode about his uncle and life. We did say he was going to be stuck in this forever. I mean, there has to be a way for him to escape. He has to know some people that are separate from Devi and her family. เรียนก็ไปเถอะนะ อาไม่ต้องทำแบบนี้เลยครับ มันน่าจะมีทางอื่นที่ดีกว่านี้นะครับอา Doesn't seem like there is. เราทุกคนเนี่ยต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เราเลือกไปแล้วเลือกไปแล้ว But you were forced to make that choice, though. และไอ้ก็พร้อมจะยอมรับผลของมันแต่เองยังมีโอกาสเลือก I feel like they're trying to make it seem like after they killed his lover, he chose to climb ranks and I mean, he was threatened. Like, if he didn't do it, what was going to be the other option? You know what I mean? อยากให้ตรินเลือกชีวิตที่ตรินต้องการและช่วยทำแทนอาด้วย Oh, my God. This is so...ห้องนั้นมันสวยมากเลยนะคุณใกล้ร่ม Oh. ใช่มันสวยมาก The uncle and the gay nephew. It's like, now I gotta go apologize to Tanwa. Make things right. Stop. Khapa จ้าคิดว่าทั้งใกล้รุ่ง
และข้าพเจ้ารู้ดี บางสิ่งไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ยังคงเป็นเช่นนั้นเสมอใกล้รุ่งคู่แข่งผู้แสนดื้อด้านและออกจะหัวแข็งจนหน้าหมันไส้เขาคือคนเดียวที่ข้าพเจ้าเถียงด้วยจนสุดทางแล้วสุดท้ายก็ยังอยากอยู่ตรงนั้นกับเขาอย่างสุดหัวใจอ๋อผู้อ่านที่รักท่านเคยมีใครในชีวิตที่ทำให้ท่านอยากเถียงไปจนมันตายบ้างไหมใครสักคนที่แม้ในยามเถียงก็ยังรู้สึกว่าอยากให้เขาพูดต่อไปเรื่อยใครสักคนที่แม้ในยามสัมผัสก็ยังรู้สึกว่าไม่มีวันแตะต้องกันได้เลยโอ้ ข้าพเจ้าไม่เคยเชื่อว่าคนเราจะมีคำตอบเดียวสำหรับทุกเรื่องในชีวิตแต่หากต้องเลือกคำตอบสักข้อหนึ่งข้าพเจ้าก็ขอเลือกเขาและข้าพเจ้ารู้ว่าเขาก็เลือกข้าพเจ้าเช่นกันบางเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องพูดออกมาบางคำตอบก็ไม่จำเป็นต้องประกาศให้ใครรู้เพราะเรารู้กันอยู่แล้ว Oh, stop. No. ผมรู้จากพี่ธนาคมว่าพี่คงมาที่นี่พี่ตินพี่ช่วยไปหาพี่ธันวาหน่อยได้ไหมมันเป็นเรื่องที่เขาต้องจัดการเอง Ooh. ฝากธันวาด้วยนะ He's not ไม่ wrong ต้องไปแล้ว in part, but I feel like at least a conversation would have been nice. Damn. Wow. I'm still like, I don't know why he's leaving. This should be his focus. เช้าวันนี้มีรายงานว่าพลเอกประชาสุทธิสกลอดีตผู้บัญชาการทหารบกถูกพบว่าเสียชีวิตภายในห้องขังโดยใช้เชือกผูกคอกับลูกกรงในท่านั่งโดยไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงขณะเกิดเหตุขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติม
The Devi is the most powerful person in the show. And it's because of clearly her connections, her brothers, everything. But the pull and the way she was just waiting for her time to take control, it's great. And listen, it makes perfect sense in terms of the story and context and everything. I wasn't expecting this twist, but it makes sense. Would I have preferred for it to go how it was going in the beginning, where she was like, helping him, and I thought she was gonna be angry with like the things coming out in the confession, or again, maybe she knew and she was angry because of that. But I thought she was gonna let him go. But no. It's crazy. It's also very interesting because I feel like I wouldn't be able to be with someone, like, even if you love them, knowing that they're forced to be there because of something you did and that they don't feel the same. Actually, they feel the complete opposite. Like, I wouldn't want to live in that environment either. But to each their own, I guess. And actually, now that I think about it, maybe that's why the whole Vida situation was so intriguing. And she actually did maybe have feelings, or maybe she saw the potential with Vida because actually, now that I think about it, that conversation was interesting of her telling him that he was gonna raise ranks at some point. So maybe she did see a possibility of a life with someone who felt the same way back and actually cared for her and loved her. And after they took that away from her, that's why she forced Krailert. I mean, she had already done it, but like, that's why she took a stronger stance. I don't know. Oh my god, what a shot. เราเคย Stunning. เชื่อว่า ชีวิตต้องเลือกอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเสมอ แต่พอทุกอย่างพัง เราก็ค้นพบว่า โลกไม่ได้มีแค่สองฝั่ง และเราก็ไม่รู้ว่าจะเดินต่อไปยังไง แต่พอได้พบอาจารย์ได้ฟังท่านพูดก็เหมือนสติเราจะกลับมาท่านบอกว่าอย่าปล่อยให้ความล้มเหลวหยุดเราตราบใดที่เรายังเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้องเราจะหาทางเดินต่อไปได้เสมอ Oh, Victor, my angel. เราได้ข้ามฝั่งนั้นไปแล้วได้เสี่ยงได้รักได้ล้มเหลวได้เรียนรู้ได้เห็นว่าอีกฝั่งของพระจันทร์เป็นอย่างไรเราเคยกลัวผลลัพธ์ของการเลือกแต่วันนี้เรารู้แล้วว่าการได้เลือกต่างหากที่สำคัญที่สุดไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็ยังดีกว่าการไม่ได้เลือกอะไรเลย Maybe his father's gonna pull him out? I don't know. Oh. Or his mother. Oh, right.
Can I say something? And I know it might be like an unpopular opinion. It might be a little controversial, especially because of the things that I've seen throughout the episodes, right? But I don't think Tanwa's dad is that bad, based in the context of the show. He's a businessman. Yeah, like doing capitalistic things and like, business deals with the military. But it's interesting to look back at episode 1, I think it was, or 2, where he was like hesitant about the whole like deal with the project, but also wanting to listen to what people were saying and like compromising when they brought up like the whole project thing. I think it was like to do with developing in the area or something like that, if I'm not mistaken. And yes, he hit Tanwa a few times. I think there's also a sense of longing for his wife, feeling hurt by what happened and all these things, and seeing that same kind of, I don't know, connection to Tanwa that he does to his wife, like in terms of how close they were and being afraid of losing him, maybe. Like, I don't know, I feel like it's very interesting and very complex. And I feel like, again, not that he's a great man, but like, I feel like there's a lot of nuance there, and he's not as bad as some people. Like, the whole conversation about him possibly having something to do with the wife dying. You know what I mean? Like, they've never even, I feel like, insinuated that. I feel like there's a lot of pain in Tanwa in terms of how that happened because of how it looks. But I don't think it was ever a conversation that they really had. I feel like it was always assumed maybe that she was just unhappy, or that maybe he made her unhappy, and that's why you know what I mean? Like, it's always been, again, very gray area, very nuanced situation. Like, I love this. I think this is such a beautiful moment. Especially because of how flawed and, like, rough it's been between them. But again, there's that aspect of not wanting to lose him like he lost his wife. Oh, are we getting some อะไรครับ answers? พ่อลองอ่านดูสิ มันเป็นเรื่องสุดท้ายของแม่เขา แต่เขายังเขียนไม่จบ ทำไมผมทำไมครับ Maybe you'll find it helpful and comforting in getting you out of this. Seeing a different perspective. ยามค่ำคืน แสงจันทร์สีครามลอยเด่นอยู่บนฟากฟ้า ฉันนั่งอยู่ที่เดิม บนเตียงเย็นเฉียบ ทุกคืนดูยาวนานราวกับไม่มีจุดสิ้นสุด นาฬิกาบนผนัง เดินหน้าต่อไป แต่ฉันไม่ได้เดินไปกับมัน อ่านต่อสิ Not him knowing it by memory. Oh. ฉันเคยเก็บความหวังไว้ในกล่องใบเล็ก เคยเชื่อว่าถ้าถึงเวลาที่เหมาะสม ฉันจะเปิดมันออกมา
และพบบางสิ่งที่ช่วยให้เดินต่อไปได้ คืนนี้ฉันเปิดมันแล้ว แต่มันว่างเปล่า ฉันไม่ได้แปลกใจ แค่เหนื่อยเหลือเกิน That's so hard to hear and to know. Like, because not even Tanwa was enough. Oh my gosh. Jesus. พ่อจะว่าอะไรไหม ถ้าผมจะขอเขียนต่อจากแม่ แต่ผมจะเขียนมันในแบบของผม แล้วตอนจบจะต่างออกไป Right. And again, that's it. That's the parallel. But then Tanwa isn't gonna end up like she did. Oh. พ่อจะคอยอ่าน I also feel like adding to what I was saying earlier, because we've been seeing the dad from Tanwa's lens. He's been shown as like antagonistic, which he kind of has been in some aspects. But again, we see it from Tanwa's point of view of how he feels. But then slowly throughout the episodes, we started seeing glimpses of the dad's perspective and how he sees Tanwa. And even how Tanwa was concerned for his father, you know? Oh? ขอลายเซ็นว่าที่นักเขียนคนดังหน่อยสิ Right, because she was friends with his mom, right? Is that them? I'm assuming. Oh. My heart. ขอบใจนะจ๊ะปินทารา บาย Bye. Maybe they were more than best friends. ถึงอาจารย์ตริน หวังว่าอาจารย์จะสบายดี ผมย้ายมาเป็นปลัดอำเภอที่นาดอนได้สักพักแล้ว และได้ริเริ่มโครงการสหกรณ์หมู่บ้าน เพื่อการศึกษาที่นี่ตามแนวทางของอาจารย์ ผมได้จดหมายจากนุช ป้านุ่ม และลุงอีวาน สบายดีอยู่ที่อเมริกา I might มีนุช cry. คอยช่วยดูแล นุชได้กรีนการ์ดแล้ว ในฐานะบุตรบุญธรรมตามกฎหมายของลุงกับป้า Oh.
และจะเรียนจบ Community College ปีนี้ นุชบอกว่าถ้าได้งานทำแล้วจะขอผ่อนจ่ายคืนค่าเล่าเรียนและค่าเครื่องบินที่อาจารย์ช่วยกรุณาออกให้ผมยังได้พบเพื่อนเก่าอยู่บ้างนานๆครั้งณรงค์เปิดร้านตัดสูตรเป็นของตัวเองขยายกิจการจากร้านของเตี่ยที่พาหุรัตน์เดี๋ยวนี้ใครๆก็ต้องตัดสูตรกับณรงค์เทเลอร์ And this breaks my heart even more for Victor. ยังคงสู้ร่วมกับพวกน้องๆนักศึกษา Right. หลังเหตุการณ์รัฐประหารเมื่อ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมานักศึกษาหลายกลุ่มยิ่งรวมตัวกันมากขึ้นดูเหมือนว่าสถานการณ์กำลังจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็ได้แต่หวังว่าทิวาจะพาทุกคนไปถึงจุดนั้นได้สำเร็จพวกเราผ่านอะไรมาด้วยกันแม้สุดท้ายจะเลือกเส้นทางที่ต่างกันแต่มิตรภาพก็ยังคงอยู่เสมอเวลาเราไปเยี่ยมวิกเตอร์ที่สถูปก็จะเห็นปลาท่องโกที่คุณธนาคมเอามาวางไว้เขาบอกว่าอาจารย์ฝากให้ช่วยทำทุกวันพระสุดท้ายนี้ผมขอบคุณอาจารย์ที่ริเริ่มโครงการสหกรณ์หมู่บ้านเพื่อการศึกษาและกราบขอบคุณท่านไกรเลิศสำหรับทุนสนับสนุนผมเคยลังเลว่าเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้จริงหรือไม่แต่วันนี้ผมเห็นแล้วว่ามันเป็นไปได้และผมจะดูแลมันให้ดีที่สุดวุฒิ12 ธันวาคม 2514 And the fact that, Trin and Krailert are still supporting the community and everything that the students were fighting for and everything. Trin not being there and Krailert not being able to live his truthful life. Just... Tanwa. No, because the fact that Victor's death is hitting me more this episode, just because we're seeing all this, like, everybody kind of like moving forward, but Victor is just a fixture of the time. Tanwa's book คืนนี้แสงจันทร์สีครามลอยเด่นอยู่บนฟากฟ้าผมตัดสินใจเปิดกล่องใบเล็กที่ผมเก็บความหวังไว้ในนั้นผมเคยคิดว่าการรักษาสัญญาและไม่พูดอะไรเลยคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมทำได้ในวันนั้นวันที่เด็กหนุ่มคนนั้นบุกเข้ามาหาผมเขาถามผมว่าพี่รักเขาจริงหรือเปล่ารักงั้นพี่สัญญากับผมได้ไหมว่าพี่จะดูแลเขาให้ดีที่สุดกูสัญญาเดี๋ยวไม่ต้องบอกพี่ตริน
ไม่ต้องบอกเขาเรื่องนี้ Oh, อยู่กับเขาอย่าให้ damn, เขาต้อง that's มา even worse. That's even worse. เขาไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องนี้ ดูแลพี่ตรินด้วย Because then there's not only the whole idea of Krailert wanting Trin to be safe and Tanwa himself, but then also Victor had told him this. สัญญาได้ไหม สัญญา และนั่นคือเหตุผลที่วันนั้นผมตัดสินใจแบบนั้น ขอโทษนะ ที่รักษาสัญญาแล้วไม่ได้สักข้อ ผมเคยมองดูคนที่เดินจากไป ผมเคารพทุกการตัดสินใจของพวกเขา แต่วันนี้ผมขอเลือกเคารพเสรีภาพของตัวเองบ้าง ผมเลือกที่จะอยู่ Align. เลือกที่จะยืนหยัด และเลือกที่จะรัก ผมจะไม่ปล่อยให้ทุกสิ่งเลือนหายไปในความเงียบอีกต่อไป และหวังว่าใครคนนั้นจะยังคงรับฟังเสียงของผมอยู่ ผมยังเชื่อเสมอว่าไม่มีคืนใดที่จะมืดมิดตลอดไป The moon always shine The moon always shine Oh, let's try Moira. Watch Tanwa be in France. Just saying. Oh, damn. Tanwa is gonna turn up. Watch. เฮ้ยจะดูเคยจุงเนี่ยอองไตลองยุกชงส์ออก Oh. ไปวิดีโอวิเยยาวิยองสิวุบเลย Oh. What did I say? What did I say? วันนี้ลาสกายที่สะพานพรมเนื้อ Right. สวยจริงๆด้วย Exactly. เราเซ็นให้ไหม ไม่อะไม่อยากให้หนังสือมีรอย Right. Also, his hair is a little bit shorter, right? Here? It looks great.ยินดีที่ได้รู้จัก ผมตริน Let's start fresh. ผมธันวา มือที่จับกันไว้ให้เรามีหวัง
คือรักแท้ไม่ว่าต้องแพ้สักกี่ครั้งจะมีดาว Oh, สักดวงไกล my ๆ God. เป็นแสงไฟส่องนำทางคืนที่มืดที่สุดของใจวันหนึ่งเราได้รักกันซึ่งมันสำคัญมากกว่าจบลงเช่นไรริมทารา ชีวิต ไม่เคยบอกเรา ว่าอีกฝั่งของพระจันทร์มีอะไร แต่การได้กล้าข้ามมาดูด้วยตัวเอง คือความงดงามที่สุดของการมีชีวิต หัวหิน กันยายน Not the 2568 future. แตกต่างจากความฝันแค่ตอนสุดท้าย แต่รักนี้จะไม่ลบล้างไม่เลือนหาย Oh, stop. เธอจะเป็นภาพจำเพียงหนึ่งที่ฝังตึงอยู่ในใจ คืนที่มืดเท่าไรเราเห็นกัน บางที การกล้าที่จะเสี่ยง ก็พาเราไปพบความสุขที่คาดไม่ถึง ชีวิต ก็เป็นแบบนี้ เซลาวี Oh. Well, that was Shine, episode 8, the finale. What a stunning finale. There's so much nuance, and again, all the characters have so much depth and so many layers and gray areas and like great qualities, not so great qualities. Like they just feel like real people. You know what I mean? Just very briefly, because I feel like I always talk too much, but the whole Dhevi situation, I'm gonna be interested to see what people think of this finale just in general, because I feel like a lot of us saw a lot of this coming in terms of Krailert and Naran. I mean, the Dhevi situation, we saw it coming like early on a little bit, just based on that one comment she made in the dinner table. But then they were kind of switching, and I was like, my God, this is great. In the beginning of the episode, I was like, this is so incredible. But they gave Dhevi even more layers and even more I don't agree with what she did, but it tracks with everything else in her character, and just I thought that they handled that well. Tanwa and Trin, I thought for a second there that it was gonna be open-ended maybe, or even just not end up together. But no, they brought it back. I knew it. I said it last episode that they were gonna be the one couple that was gonna end up together, or actually have a happy ending. And they did. But I actually really enjoyed how they kind of wrapped up Tanwa's story this episode. I was a little worried about halfway. I was like, I was ready to be like, even though I've enjoyed his story, it still felt a little disconnected and it wasn't as impactful. But I feel like this episode did a lot to kind of bring that together, especially with the whole reading his mom's novel and the dad, kind of him finding his own and coming around, and just I thought that they handled that really well. Even then, this show feels like an ensemble piece. You know what I mean? There's so many incredible stories, so many incredible characters that have depth and bring so much to the story, that it's not just about one couple. So many characters have brought so much to the storytelling of the show. Moira as a character, incredible. Even Victor's friends that we kind of saw throughout the show, even them having that wrap up
and just having their moments this episode as well. It was done really well. And then we also have the two sides of what happens, especially with the times, which is Krailert and Naran, and how they had to conform. One had to leave, because of the threat of the military, and Dhevi and her family and everything like that. But then we have the other side, which is Trin and Tanwa and perseverance and their happy ending and eventually getting married in the future. Cinema, stunning. All that, and also praising the writing, the cinematography, the music, just everything overall. Production for the show was truly stunning. I also loved the whole Moira situation, her exposing, the military and like the government and everything that they were doing. Then the whole political commentary throughout the whole show. Y'all know that I live for that. I love it so much. It's one of the whole reasons why I talk so much at times in the episodes. But just like every single element of this show brought together in a BL, and I know that people BL, queer series, all encompassing in this case. It's truly just an outstanding series overall, without the, semantics of what to call it. This might be the series of the year for me. I mean, we'll see. But yeah, it was incredible, and I loved every second of it. Beyond Cloud, they really bring it with their shows, and I can't wait to see what else they bring us in the future. So yeah, as always, full, uncut, uncensored reaction over on Patreon. Thank y'all so much for joining me on the journey. Subscribe for more content. Until next time, I'll catch you guys in the next reaction.